Кадамты кындзи эм керчомъя дорын нӧшта ӧти восьса ва — Вадты. Коркӧ, важӧн-важӧн, ӧні весиг медся пӧрысь йӧзыс нин оз тайӧс тӧдны, буретш сикт боктіыс и кывтӧма Эжваыс. Но ӧти тулысӧ ытва бӧрын юыс вежӧма туйсӧ и пышйӧма керчомъясянь 3 километр сайӧ. Но важ юыслӧн туйыс бура на тӧдчӧ, и нӧшта мед йӧзыс эз вунӧдны Эжва бокӧ овмӧдчылӧмсӧ, юыс кольӧма ас пыддиыс зэв мича Вадты. Сикт шӧрсянь сійӧ бура тыдалӧ, быттьӧ стеклӧ пӧртмасьӧ керка костъясас. Зоя сиктса лавкаын вузасьӧ. Пӧшти быд асыв удж водзас лэччылӧ шатинӧн вуграсьны. Сідз вирӧ пырӧмӧн уже мыйкӧ из да, ми дзолясянь век ветлӧдлім папакӧд. Вӧр-ваысь всё равно гажыд бырӧ. Зоя вӧр-ва дорӧ муслунсӧ кужӧма и верӧсыслы, и челядьыслы вуджӧдны. Ӧні тшӧкыда чери кыйны став котырнас ветлӧны. Но водзын, висьталӧ ань, тыас чериыс унджык вӧлӧма, а ӧні шатьнад гежӧда нин шедлӧ. Ну, ӧні татӧн эз шед, мунан водзӧджык да, колӧкӧ, сэтӧн шедас. А мыйкӧ, сэсся кор оз шед, сідзи каян тай. Сиктсаяс вадйын чери кыйӧны и купайтчӧны. А нӧшта кык вонас ӧтчыдысь нуӧдӧны тані Керчомса пыжа гаж. Асыв водзсянь ва дорӧ воалӧны сиктса войтыр, гӧсьтъяс, пӧрысь и том. Тані вӧчӧмаӧсь сцена, пукалан радъяс. Сьылысь котыръяс сцена вывсянь ливкйӧдлӧны мелі сьыланкывъяс, йӧктӧны и. Вӧлі, а ме ӧні Дерун абу нин. Зэв гажа, зэв прамӧй, став коллективыс зэв бурӧсь, да зэв гажа, ме таво на шуа, мен зэв окота ветлыны сэтчӧ. Тані жӧ неылын аньяс ыджыд пӧртъясын пуӧны неважӧн на кыйӧм чериысь чӧскыд юква. И кутшӧм нӧ пыжа гаж пыжъястӧг. Кажитчӧ, быттьӧ тайӧ гажыс нэмыс нин эм Керчомъяын, а збыль вылас кӧ, 20 воыс на сылы абу. Панлісны праздниксӧ кык Василей, Гущин да Лодыгин, а чуйдӧдіс найӧс Прометей Чисталёв, нималана шылад гижысь. Вӧлі помнита, мый коркӧ татчӧ Чисталёв ленинградскӧй кинооператоръяскӧд волісны, снимайтісны кино. Мича паськӧмӧн зонъяс гудӧкаӧсь, пыжъясӧн катайтчисны, сьылісны частушкаяс, важся коми сьыланкывъяс. Тайӧ меным Чисталёвыс ачыс коркӧ висьталіс. Вот, а ме сэсся думышті, а мыйла эськӧ миян быдвося гаж не лӧсьӧдны татшӧм, и шуны пыжа гаж. Татшӧм праздникыс эськӧ абу и вӧлӧма. Просто коркӧ гармонистъяс миянтӧ век нимавлісны сиктын, быд керка пӧ кытчӧ он пыр, сэні и гудӧкасьысь. Вот, и локтас телевидение. Прометей Ионович Чисталёв налы, накӧд тӧдмасяс. И найӧ сылы сэтшӧма кажитчасны, и гижас налы торъя произведение. «Керчомъяса полька» шусьӧ. И решитасны корны телевидение. Лоас пӧ медым сідзи, мый том йӧз чукӧртчӧмаӧсь и гуляйтӧны пыжъясӧн рытнас, сьӧкыд уджъяс бӧрын рыт пукӧны. Кутасны снимайтны, чукӧртасны гармонистъястӧ и сьылысьястӧ чукӧртасны, нывбабаяссӧ. И колана эффектыс налӧн оз артмы. Тайӧ жӧ вӧчасны мӧдысь, снимайтасны 4 час асылын. Ставнысӧ чукӧртасны сэтчӧ 4 час асылын. И вот артмас сійӧ эффектыс, кутшӧмӧс найӧ кӧсйисны. Нина Антоновна тӧдтӧг оз висьтав. Унатор сійӧс йитӧ тайӧ гажыскӧд. Весигтӧ верӧсыскӧд ват дорын жӧ гаж дырйиыс тӧдмасисны. Олӧм мунӧ, олӧм кывтӧ, аддзис зонлыд мича нывтӧ. Ныв вылад кыдз чӧвтіс синсӧ, пыр и воштіс ассьыс инсӧ. Сьӧлӧм пытшкас ӧзйис муслун, код тай нэм чӧжыд оз куслы. Нывкӧд татшӧмтор жӧ лоис, зонлыд сьӧлӧм вылас воис. Аслас муслунысь оз пов, некод сы кындзи оз ков. Дыр кад чӧж тайӧ кыпыд лола аньыс праздникыслы сценарийяс гижліс. Енбиа мортыдлӧн тайӧ уджыс бура артмӧ. Сыӧн быдтӧм да бордйӧдӧм челядьлы сьылысь-йӧктысь «Козин» нима котыр праздник дырйиыс пыр жӧ югнитлӧ. Ті тӧданныд, мый ӧні абу сиктса администрацияным. Вӧлі нэмын уча, и сиктса администрацияным абу. Может быть, ми направитам сы вылӧ, медым ми бӧр локтім кывтыд помсянь сикт шӧрӧ, миян мед администрацияным сикт шӧрас вӧлі. Кутшӧмкӧ здание мед миянлы ньӧбны, и мед сэн ми вермим уджавны, мед йӧзыс вермисны локны сиктса администрация шӧрас, а эз кывтыд помын. Тані миян уджалӧны кыз вынсӧ, кодъяс сулалӧны вӧлі центр занятости. Наясӧс ме босьті июнь началосяньыс. И вот ӧні коймӧд тӧлысь заводитісны уджавны ӧти жӧ сійӧ бригадаыс. Куим во вӧлім сикт помас, зэв неудобнӧ йӧзыслы. И бӧръяыс йӧзлӧн вӧлі сход вылын просьба, мед ми локтім шӧрас и кӧсйӧ восстановитім бӧр тайӧ начальнӧй школасӧ. Бухгалтерия, да, бухгалтерия татӧн. Отопление. Отопление централизованное, да. Югыд да зумыд, локтӧ ва и шоныд. Выль сельсовет важ школаысь вӧчӧны. Любовь Егоровна Троилина быд лун волӧ стрӧитчанінас. Сійӧ тані завхоз, прораб да и веськӧдлысь. Сельсовет кындзыс кӧсъям татчӧ босьтны кык класс, босьтас почта. Почта, наяс локтасны регыд ремонтируйтчыны. И сідзжӧ татӧн ми кыдз обещайтлі населениелы, восьтӧм обязательно музей. Музей, да. Да, сетам дзонь класс музей. Если кӧ лоасны миян ещӧ помощникъяс эмӧсь, если лоасны кӧсйысьяс, то ме думайта, мый и колӧ восьтыны парикмахерскӧй, и, дерт, кӧмпот ремонтируйтны. Ват дорӧ пыжа гаж вылӧ чукӧртчывлӧны не сӧмын сиктсаяс, но и найӧс, кодъяс важӧн нин колисны чужанінсӧ, разавлісны ылі муясті. И сиктлӧн тайӧ иныс быттьӧкӧ корӧ, кыскӧ ас дінас ассьыс войтырсӧ. Кодкӧ эськӧ сиктсаяс пиысь висьталӧ, мый местаыс пӧ тайӧ шуштӧм. Аддзывлӧны весиг берег дорас пӧ ныв пукавлывлӧ, шыльӧдӧ ассьыс кузь юрсисӧ. Васаыс пӧ тайӧ петавлӧ. Гашкӧ, гажтӧмтчӧ татысь мунӧм йӧз вӧсна. Кӧть эськӧ и мунавлӧны войтырыс бурджык олӧм корсьӧм могысь, но та вылӧ видзӧдтӧг сиктыс век на ыджыд, век на олӧ аслас олӧмӧн. И век на олӧны тані зэв авъя йӧз. Накӧд ми паныдасьлам на водзӧ мунысь юкӧнын.